Allahu Rabbi batuan gitu Nabi Muhammad pangulu gitu hai sahabat tolan saudara assalamualaikum hai pemuda atau pemudi sesudah itu kasidang narami dengan muda mata wajib diketahui aku karajo dan akan dilalui bertanggung jawab dengan petiasa kali kaliatan budi tangan Rabi umamu si jahilnya sange marugi cara dia semego bingung satani basi kola indah dengan mengaji atau tongan dan jauh sekali menjadi bupati atau menjadi calon menteri atau diploma tani tanam kacang jago nyubi basi abadi 25 ni kasidang paling
tak duduk. Oh nama majikarina nama kataku di bari tak tahu lur jebung buat malam orang tanyo Daunam ratu eka ganti jawabnya gala jo batu ala patu iba gala bujang lemu siang jo malam bahati mabu anna sembilan indah bari dua dia ulalaka dengan pari dua sampai babini kepada si busur. Jangan mbak uram memandikan baru lah tajun awak menyuruh. Oh satanga begitu barangai dua sabua lagi nana kalam sidang. Kejadian di masa sekarang dia di Bukit Tinggi walau di Kota Padang. Oh biar di Batu Sangka walau di Padang Panjang, biar di Solo atau di Copatalang, biar di Nagari Awak atau di Nagari Urang, biar di Kampung Awak atau di Kampung Urang. Biar rusana awak atau rusana orang, biar di kamakan awak atau kamakan orang, kalabi-labi warna kagadi-gadi jangan muja-muja. Oh kalau nagadi-gadi di zaman kini, jo kalau dipandang suka memakai baju senja-senja lagi pakai pensil atau singko pinggang. Jo kalau na bujang kaki to pandang kini jo kaki lawa pakai galang talingo kini lawa pakai subang Lama tambah bulu jo barambi panjang rambut dan hitam kini lagi celok pirang tahu bantu bulu musang kadang lama jo kena randam dah cuni lalang satangga dipandang na bujang yo lama jo baru kadang. Oh itu na dikatakan anak nyopang itu tandonyo lata balik pasang lapati dunia dihoyak dia bencana kadang. Lasa lupa sajo sawah jo ladang balum baralik minantula pulang mau nak je. Dari tompang Oh di mana dan kau malang bunyinya midnight kinilah tempang
ibarat lain dan hanyut Tentu sungainya la ilaha illallah Tentu sumurnya
Adina lain awai ojo badan. Ojo kalau lana ni pandang delai kurang haya wijaya. Bila lana nimma towi lagi hati sampai. Samparan no lumpuwe, samparan no lumpuwe, lama ko badaja. Samparano puto, samparano puto, lare mangko manampa. Samparano mati, lama ko badara. Tando alam, tando
begitu batanyo. Tetapi sebelum denyo kami Iwai kaman jawab tanyo. Oh denande kamilah kabar mohon kapado pinonton di malam naku. Nolai urana de mandang buya buya jo angku sajo. Oh dena sara tujuh labai denande banyak ainan di situ. Guru de tarikat dan dudu iyo ainan di muko. Ibaratnya ni yola pulipa denyo sajo ibaratnya ni yoni wali somo. Bapi tua iyo orang tua. Karena doda juo hai demangatu. Dalam arenan denyo kami. Oh denande akan menjawab tanyo. Oh indah di bariai makan pai. Ko indah di taku apa nabangan tibo. Oh indah tak sabui ola di galaku. Indah tak himbau tu padonamu. Oh indah di sandita tada hati yang ko indah di sangai tatuanyo. Oh indah dari yoni dari mani tak laki oh cincin atau permato. Ko indah di rasu lake dari yo ko indah di lahe lake atonyo. Di perbanyak iyola denyo maaf sabalina ni yo hai jo kapalo. Karena tanyo dosa na kami tatakan kami jawab jo. Oh denane ikola penjawaban simai dekan pulo. Ada punai dalam mangana diri Yaitu nana pe para karo. Ano nanampe. Oh dangai dekan pulo. Bertemu ay jalan ay de syariat, jalan tarikat ay nan kadu. Katigo jalan de hakikat, jalan ma'rifat ay kaampenyo. Ampi di buala denyo jalan mangana diri sama tomato. Ito banayo la denyo jalan untuk mengenai diri kita. Tetapi siya pula nanti pananan mangana itulah nasiapu. Nan mangana itulah denyo sifat zat Tuhanan di kananyo. Pak kato guru ay de tarikat nan mangana itu si ujudamu hasnan di kananyo. Oh tapi de duduk mangana diri ni manonan paduhai hakikat denyo. Ya itu di batu hamparnan putih lanya mangana diri kita. Manonan dikatakan batu hamparnan putih cahayo iyo ay de kulima nan manyamu di kapal jam tuang kita. Allah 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 itu tak sebianan ninyo baco. Sayang de jula denyo banna di daratul baida kan jadi jo. Iyo nan de ko jale iyo ay ala de ko nyato. Oh iti gudu sana denyo tanyo na tigo hai pulo panjawa benyo. Dilabi iyo ay denyo indah kami kurangi indah pulo. Oh kini di kali hari. Labaran bari iyo ay malamay do. Oh sama kini yola denyo malam. Tinggal sama tinay langang jo. Mano na pende sore izin nyo la pulang la ka rumah hai de bini nyo. Dan hingga mandangan Allah silawat nama tarik-tarik ke dalam sajo. Nan ba imani manai de nyo kuku nan ba pondasi hai di dalam dado. Iwai tentu kabangan tiju kita ayakan debatanyo. Sakali dosa na topan singgal lang sakali lang kisau akan batanyo. Ide nanay taubah denyo bana ba orang di dalam para karo. Di dalam de kami lah terdakwa. Ay kami mandaawa pulo. Di dalam kami tadi iyo delai kanai tanyo. Tentu tipa lagi so kini batanyo hai denyo pulo. Koyo melatanyo dari ay kami nan kati
atau dilantakan badan iyo kapadoga roba baru. Bagaimana de caronyo toloyo denan dipanyato. Lah jadi sado itu kami de mama sang tanyo. Ibianan agak sikit asabat dake baadino moto. Kinilah di pasang tanyo jo irama agak mahibo-hibo. Irama yo tapanuli atau irama batakaro. Irama perjuangan di tahun 32. Sama sonini kita mau siapan jajahan bulan do. Sama so kereta api baato daun derumbio. Wakatu pesawat tempur masih pelupuh lah dia dindiangnya. Ondai waktu helikopter bila dua baliang-baliangnya sama sodanyo itu musim barambut di garibo. Sawapan tak lawas Spanyol namula de buntiangnya. Waktu denyo itu dah kepala pakai sepatu merek Toyoko. Di Tapio Danau Toba di Pulau Samosir bersyutingnya. Di Silito ngadori tabu-tabu punyo karajo. Tapi nang tua-tua usah desa lala diterimo. Biar dana baku tak sumbu de janganlah bapak liang pulau. Edo gei Edo gei Doge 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 gei Butet haropati momagoda lele butet haropati momagodang ale ale butet. ay bakala pala merah di negara ale butet. Akana pala merah di negara ale ale butet. Ondai Ina sudah na hollo dope doge doge ni. Seim napi nama nanggodang tulang doang dope doge gei. Horseway Horas juga. Irama mata panuni denane alane kami bari. Tapi dipandang nenek kini banyak jomblo-jomblo alun babini. Dengan mandang silawat edula. Adenani haila deka pagi. Maalum kita sari baso. Jarang batamu ditampek nangko. Di pasi ada mah Owiko namonyo. Malam perdana denani koladio. Topan singgalang jolang kisau nyoba soso. Di malam kadua kawanoi kana 20 tukang silawan nyop tigo malam kalau nandi kiro. Arjuna Minang iyo pertamo badai tornado bilang kedua oh malam baeko Di malam terakhir di malam panjangnya karena do tukang silawat pulau aldojo. Oh sinar barapi kawanoi Jon Cakrala namanya. Kalau DPS-nya dek kita sudah lah nyeto. mana Arjuna
gadi-gadi. Kok diraya kadilang kisau, siang tak sanang malam bajago, oh dulang timbago, nambah buku hajo buya di marang pasir dama, kamu ambil jadi sumando. Anak marando kawanoi, sampai balipe tangan kadado. Badan sapantun, Coba pe kusui, musim pabilo, kasalasay nyole, bandang salasay, harilasan jo, lupa di karu, urang panjalo, bandang salasay, harilasan do, lubu adi karu,
ude. Apa aku denyo? Hai. Irama upi isil, lai nana punyo, lai karajo, Nilai kami lade badu bio lambang dari pulau. lai yo tapi lade nyodo lang hai joge lang lade kapalo. Mari kita lade kanda kanio lai kari kare kita. Tato panla singgalan, Nilai yurang labari namo. tolong labi lai di mana santi yang nyo nene tolong la tu kue di mana kurang nyo, tolong la sambuang hai sesudah iko. Sambil makan dak baira maju pada pasir Minang Owiko buninyo kepantun surau jo bungo agamo. Lagi dunia pandai isu akhirat ini nene samo dipakai kaduonyo, samo dipakai kaduonyo. Kanan melo pasang lania Nakarang jalan lai kasarugo, nakarang jalan lai kasarugo. situ jue hai bandanyo dalam Lai bakang boy binang mudonyo,
tuang jung. Pindah jadi